Manjangan. Selamat menyaksikan. Ayo gua pikir sebentar lagi kita punya tongkrongan. Ayo, ayo. Kapan rapat? Saya rapatin PT Jasmus. Saudara dapat PT Marsi. Timur PT Josmus. Pulang kapan? PT Josmus. Satu selimut. Ini sedep jasa. Kalau ada gocapan empat mah sedep jasa. Tangan bumbung kayaknya. Iya. Udah sekarang begini, majikan jangan lihat-lihat saya mau datang dulu ya. Ya, saya mau minum dulu sementara. Iya dah. Kalau ada apa-apa kobel aja, saya kobel ya. Kobel. Kebel, maksudnya kebel. Ya, ayo. Kebela kemana kebela? Jangan kobel aja, jangan. Habis sampai Malaysia. Oh jangan. Yang merek kolot. Cross. Hah? Merek cross. Udah ganti. Emang dari dulu ke cross. Nggak bisa omong-omong-omong. Neng, tadi bener gitu Neng orang. Serem apa sih tadi lu gobel sama dia? Obelin aja. Ya udah ya, kita ke sana. Layang-layang terbang layang. Jikalau jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, saya didapat wayang. Ubi dari Bagaimana, bagaimana PT Marci mau kamu orang saya cari makan di kampung orang. Kapan rapat PT Josmus saya rapati. Aduh PT Muja, kalau sudah dapat PT Josmus, jangan sampai saya dibuang. Mirip kayak babi kawin. Udah. Pegangin ya. Nih, pegang nih. Besok lihat ya. Kalau yang pagi-pagi satu detik, nanti satu jalan. Ada dua, yang satu pegangin. Yang ngetes berarti mundur, kita tutup jalan. Ekor. Mending kalau berani ke oa. Kalau keok, Budak. Buset, semua beneran. pantas lembek-lembek. Mekek kayak senjata. Kata gua mau jeger ayam. Itu apaan lu? Hah? Itu apaan bodoh lu, lu? Itu mah jagoan kak kalau itu yang dipegang mah ampun kok mah. Itu udah kak kayak. Kan jago mah punya jalu, jalu cukup pegang. Udah jalunya itu. Oh itu jalunya jago. Ai ai. Habis? Iya. Nih. Gua narik napas dulu, napas gua begah. Lu yang ngadepin dulu ya. Iya, budak. Eh, gua ngeliat temen lu kan tinggi, bangkung. Kan mau pegang remet kagak ada. Ya ilah, kerekek kayak Itu komisi bang. Ini orangnya, oh, temen lu dulu belain mati. Temen lu bukan mati sama gua, mati sama lu. Eh, anak kecil, lu sekolah besok sekolah nggak lu? Ibu besok mah, lu jadi jago ini. Oh, jangan ketawa, jangan ketawa. Satu dulu bengkel. Kena kacau baru tahu tuh. Dia mikir, lu ngomongnya anak mau belain tadi. Bacok, ayo bacok. Agak sakit. Jago suruh keburu mau. Kata gue jangan manjak, ikut manjak. Ya sial. Kecil orangnya, tatonya banyak, nggak ada. Hei, keluar lo. Hei, Bung. Ada urusan apa lu ganggu gua punya perbuatan? Yang gua ganggu urusan lu, gua pasti punya urusan majikan. Oh, rupanya yang gua ganggu aduh ada lu punya majikan. Majikan gua. Sebagai apa lu? Gua sebagai keamanannya. Oh, boleh gua tahu siapa lu punya nama? Gua Cikoce. Saya ini hari tinggalkan ini tempat kalau memang jiwa lu pengen selamat. Hah? Mundur lu jauh-jauh. Apa lu bilang rambut lu banyak seperti apa? Lebih baik hancurkan pulang lama-lama di kepala lu bikin hilang. Di kepala siapa yang bikin hilang? Ini moga. Kepala gua atu-atunya mau bikin hilang. Gua ganti kepala boneka. Ini, atuh nang dia mah aja. Mundur. Gua udah bilang, mundur nggak mungkin maju ke depan. Oh, jadi lu mau coba-coba sama gua? Boleh. Ayo. Tapi di mana kepala? Hei. Giliran duit melarinya kencang jatah. Napas gue pengap-ngapan. Dari mana lu? Gua gampar yang kagak mati, gua bacok kenger lu. Sial. Atau orang gua ribut kasih air kayak apa? Ini mati lu. Bang Ejek, gue air ke Bang Gua bacok. Sekali pegang eh. Nih. Ini hari lu antar gua. Kita kan di pasar. Kita beli jeruk setengah kilo. Bang Tony, tolong Bang Ejek bawain kopi. Anggur mah mahal, seperempat aja kita beli. Ya, lu antar ke rumah saudara gua. Gua pengen ngelongok sioman. Gua udah gede apa belum nih anak? Ayo.